إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها، بر وبحر، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام الحبيب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى أرواح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه وأمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عن، وعن أنس. Nèka ngghi. Wa an Anas, bener. Wa an Anasin, lan saking Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Anas ibn Malik. Qala, dawuh sapa Sayyidina Anas bin Malik, kana, ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama iku yaqulu, maos sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Rupane, "Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni warzuqni 'ilman yanfa'uni." Rawahu An-Nasa'i wal Hakim. Wa lin-Nasa'i min hadits Abi Hurairah. Radhiyallahu anhu nahwuhu, wa qal fi akhiri, "Wa zidni ilman, alhamdulillahi ala kulli hal, wa a'udzu billahi min hali ahlin nar." Artine, Allahumma, dhu Gusti Allah, infa'ni, kula muga-muga, mugi-mugi paring manfaat panjenengan ing kula, bima, kelawan ilmu, allamta, kang sampun mulangaken panjenengan utawa merruhaken panjenengan ni dhateng kula, bima, kelawan ilmu, allamta, kang napa niku pun mulangaken utawa merruhaken panjenengan ni dhateng kula, wa 'allim, lan mugi-mugi mulang panjenengan ni ing kula. Wa 'allim, lan mugi-mugi mulang panjenengan ni dhateng kula, mulang ma ing ilmu yanfa'u kang manfaati apa ma ni ing kula. Yanfa'u kang manfaati apa ma ni ing kula. Allahumma anfa'ni, dhu Gusti Allah, mugi-mugi paring manfaat panjenengan ni ing kula, bima, kelawan ilmu, allamta, kang sampun mulang panjenengan ni ing kula, wa 'allim, lan mugi-mugi mulang panjenengan, merruhaken panjenengan ni dhateng kula, merruhaken ma ing ilmu yanfa'u kang manfaati apa ma ni ing kula. Warzuq, lan mugi-mugi paring rizki panjenengan ni dhateng kula, paring rizki ilman ing ilmu yanfa'u kang manfaati apa ilmu ni ing kula. Rawahu, nyritaaken hu ing hadis sapa An-Nasa'i, Imam Nasa'i, wal Hakim, lan Imam Hakim. Walin Nasa'i, lan iku kaduwè Imam Nasa'i, min hadits Abi Hurairah, ta saking hadits Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Abi Hurairah. Nahwuhu, utawi padane hadits Sayyidina Anas ibn Malik. Padha kèng coma bâdâ tambahan. Nèka riwayat dari Sayyidina Abi Hurairah, jhughân sami sareng hadits Sayyidina, riwayat dari Sayyidina Anas bin Malik. Wa qala, lan dawuh sapa Imam sinten? An-Nasa'i, walin Nasa'i, wa qala, lan dawuh sapa si Imam Nasa'i fi akhirih, ing dalem akhir hadits, padha dari ada, dari depan sama, "Allahumma anfa'ni bima 'allamtani, wa 'allimni ma yanfa'uni, warzuqni ilman yanfa'uni." Akan tetapi, riwayat dari Imam Nasa'i, dari hadisnya Abi Hurairah, sama dengan Sayyidina Anas ibn Malik, tapi ada tambahan di akhir daripada doa Nabi. "Wa zidni ilma, alhamdulillahi ala kulli hal, wa a'udzu billahi min hali ahlin nar." Wa zid, lan mugi-mugi nambai panjenengan ni dhateng kula, nambai ilman ing ilmu. Alhamdu utawi sakabehane puji iku lillahi kaduwe Gusti Allah ala kulli halin ing ngatasi saben-saben tingkah. Wa a'udzu lan nyuwun reksa kula billahi ing Gusti Allah min hali ahlin nari saking tingkahe ahli neraka. Wa zid lan mugi-mugi nambahi panjenengan ni dhateng kula ilman ing ilmu. Alhamdu utawi sekae puji kang petang perkara, alhamdu utawi sakabehane puji iku lillahi kaduwe Gusti Allah ala kulli halin ing ngatasi saben-saben tingkah. Wa a'udzu lan nyuwun reksa kawula billahi dumateng Gusti Allah, nyuwun reksa min hali ahlin nari saking tingkahe ahli neraka. Wa isnadu utawi sanade hadis iku hasanun hasan. Nèka doa sè mesthèna èbâca setiap marè solat, paling tidak doa nèka èbâca setelah ngajhi. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Alal aqal, paling tidak minimal doa nèka kewarit dhâri Nabi, bânnè karangan dhibi' nèka. Nèka doa nèka ampon la èwaos dening Ghustè Kanjeng Nabi. Kama dalil èngghi nèka? Kanjeng Nabi berdoa, "Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni warzuqni ilman yanfa'uni." Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, jadikan apa yang telah Engkau ajarkan kepadaku ilmu yang bermanfaat, dan ajarilah aku ilmu yang bermanfaat bagiku. Warzuqni, berikanlah aku rizki, ilman, ilmu, yanfa'uni, yang bermanfaat bagiku. Taib. Pendapat, riwayat dari Imam Nasa'i, dari hadis Sayyidina Abi Hurairah, sama dengan Sayyidina Anas ibn Malik, hanya saja di akhir doa Nabi ditambahi, "Wa zidni ilma." Ya Allah, tambailah kami ilmu. Alhamdulillahi ala kulli hal. Selalu memuji kepada Allah atas segala keadaan. Wa a'udzu, dan meminta perlindungan billahi kepada Allah min hali ahlin nar, dari keadaan penduduk ahli neraka. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang beliau adalah manba'ul ilmi wal hikami, sumber daripada ilmu dan hikmah. Ilmu yang bersumber dari Nabi, Al-Quran sumber daripada ilmu yang diturunkan langsung kepada Nabi, masih diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memohon ilmu. "Wa qul rabbi zidni ilma." Katakan, wahai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Zid, Tambai ni kepadaku ilma. Kanjeng Nabi sè samporna. Èlmo-èlmo asombher dhâri Kanjeng Nabi, tapè Kanjeng Nabi ghi' amènta, "Allahumma zidni ilma." Ya Allah, tambahin èlmo, Ghustè. Ya Allah, dhâddhiyâghi èlmo sè bâdâ neng bhâdhân kaulâ èlmo sè manfaat. Jhâuwaghi dhâri kaadaan penduduk ahli naraka. Artèna, orèng sè bâdâ neng naraka bânnè ghun coma orèng sè bhudhu. Mangkana Kanjeng Nabi nyo'on, "Wa'udzubillahi min hali ahlin nar." Bâdâ kaètanna kalabân orèng sè andi' èlmo. Èlmo sè ta' manfaat, èlmo sè ta' ngajhâk matako' ka Ghustè Allah, bânnè bhâreng ta' mungkin èlmona ghellâ', bânnè semakin masalamet, justru menjerumuskan orèng sè andi' èlmo ghellâ', karna èlmona ta' èamallaghi, èlmona ta' matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhèrra orèng sè andi' èlmo ghellâ' èsèrèt ka apoy naraka. "Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubbadil alwathan." "Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubbadil wathan." Orang yang berilmu akan tetapi tidak diamalkan. "Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun," akan diazab, "min qabli ubbadil wathan." Sebelum mereka-mereka penyembah-penyembah berhala disiksa, siapa yang disiksa terlebih dahulu adalah alim, orèng sè andi' èlmo, kèng èlmona ta' èlakonè. Tayyib. Bâdâ sè adhâbu, bait ghi' bhuru nèka adalah untuk orèng alimma orèng Yahudi, karena mereka mengetahui kenabian daripada baginda Nabi, tapi mereka mengingkari. Mereka orang-orang Bani Israel yang tahu tentang ilmu, akan tetapi mereka mendustakan kenabian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kelak orang yang berilmu akan tetapi tidak beriman kepada Nabi, mu'adzabun min qabli ubbadil wathan. Tayyib. Ala kulli hal, èlmo tekka' sakonè', sokor èlmo ghellâ' bisa ngajhâk dâ' ka ajunan, tako' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka èlmo nèka èkoca' èlmo sè manfaat. Tayyib. Kanjeng Nabi nyo'on èlmo dâ' ka Ghustè Allah, "Ma yanfa'uni." "Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni." Ya Allah, ajhârin bhâdhân kaulâ èlmo sè manfaat ka bhâdhân kaulâ. Berarti hadits nèka menunjukkan la yutlabu minal ilmi illa nafi'. Jhâ' sampè' nyarè èlmo kecuali èlmo sè manfaat. Jhâ' sampè' belajar èlmo kecuali èlmo sè bermanfaat. Apa èlmo sè bermanfaat? Ma yata'allaqu bi amrid din wad dunya fima ya'udu fiha ala naf'id din. An-nafi' yang dikatakan ilmu yang manfaat adalah ma yata'allaqu bi amrid din, sesuatu yang ada kaitannya dengan agama. Wad dunya, dan dunia. Fima ya'udu fiha ala naf'id din, akan tetapi bukan hanya murni dunia, dunia yang akan kembali kemanfaatannya untuk agama. Dhâddhi bâdâ èlmo sè khusus untuk agama, murni ponan. Berarti ma yata'allaqu bi amrid din, salat, ya, pasa, zakat, haji, wajib èajhi nèka. Berarti ma yata'allaqu bi amrid din nèka èlmo sè manfaat, manfaat untuk agama. Atau manfaat urusan dunya. Tetapi bukan hanya sekedar dunya. Fima ya'udu fiha, yang kembali kebaikannya tersebut ala naf'id din, untuk manfaat bagi agama. Karena odi' neng dunya, ya butuh dunya, tapè bânnè coma malolo dunya. Dunya sè bâdâ manfaatta untuk agama. Jual beli, masalan. Termasuk agama, karena alako parèntana agama. La orèng mon alako terros ta' andi' èlmo agama, ta' andi' èlmona napa jual beli, ya ta' sah dhâggi' jual bellina. Akhir ngakan bhârâng sè haram. Ya. Maka bânnè coma sè èsarè èlmo urusan agama tok. Sè èkamaksod èlmo sè manfaat, ما يتعلق بأمر الدين والدنيا فيما يعود فيها على نفع الدين. Silakan kita belajar tentang ilmu dunia yang berkaitan kalabân dhunnya. Tetapi jhâ' loppa. Hah? Sakèra'a يعود فيها على نفع الدين, yang kebaikannya kembali kepada urusan agama. Mon enten, èlmo sè ta' hubungan kalabân agama, لا يتعلق بأمر الدين. Ilmu yang tidak berhubungan dengan agama. Atau ilmu dunia yang kebaikannya tidak kembali kepada agama. Berarti sama sekali ada unsur agamana èlmo nèka. Ya. وإلا فما عدا هذا العلم فإنه ممن قال الله تبارك وتعالى: ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. Jika tidak ada kedua-duanya, ilmu tadi itu tidak membantu urusan agama, tidak pula membantu atau bermanfaat kepada dunia yang kembali kemanfaatannya, kebaikannya untuk agama. فما عدا, yang lain daripada dua ini, هذا العلم، فإنه, maka sesungguhnya orang tadi itu persis dengan apa yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم." Mereka belajar, mereka mencari ilmu, tetapi yang tidak ada madarat dan tidak ada manfaat, alias percuma. Percuma. أي في أمر الدين, è dâlem agama tadâ'. Tadâ' manfaat untuk agama. Mon jelas madarat, apa? Ilmu sihir, masalan. Ya jelas, madarat nèka pon haram hukumma. Ilmu sihir, ilmu tebbhâk, kahin. Ya. Bânnè tang golongan, ليس منا. Kahin nèka bânnè tang golongan. ولا أنا منه, bân engko' bânnè termasuk golongan orèng sè bhâk-tebbhâk. Kanjeng Nabi bânnè tokang tebbhâk. "سيأتي زمان، سيأتي زمان." Èkoca' tokang tebbhâk Kanjeng Nabi nèka. Èlmona Kanjeng Nabi nèka dâri Ghustè Allah. "ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Apa yang disabdakan oleh Nabi bukan dari hawa nafsu, bukan dari pemikiran beliau, tetapi wahyu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau sebaliknya, manfaat untuk dunia tapi tidak kembali kepada agama. Ada sebagian ilmu, وقد ينفعهم في الدنيا لكنه لم يعده نفعا في أمر الدين. Akan ada sebagian ilmu yang bermanfaat hanya untuk dunia, akan tetapi tidak kembali kemanfaatannya untuk agama. Ya selesai. Silakan sekolah SMP masalan, SMA masalan, kuliah. Silakan. Apa tojjhuna? Nyarè èlmo. Èlmo sè manfaat untuk dhunnya. Tapè jhâ' loppa, aghâmana kèbâ. Sopajâ engko' ghu-lagghu mon la andi' ijazah, andi' èlmo pangataowan, mungkin terro ngalamara lako pabrik, terro dhâddhiyâ polisi, terro dhâddhiyâ pejabat, terro dhâddhiyâ nèka, terro dhâddhiyâ nèka. Tetapi mon la dhâsarra aghâma, akhèrra apapun sè èkalako, apapun profesina, prioritas utama adalah agama. Hah? Sè abisnis, engko' mon hasèl sukses membantu anak yatim, fuqara masakin, bantu pembangunan masjid, musholla, madrasah. Manfaat. Engko' dhâddhi pejabat, engko' bantu rowa, bantu rèya, siap melayani ummat Kanjeng Nabi, membantu umat Islam, apa polè urusan agama. Silakan. Amrid dunya, urusan dhunnya, tetapi manfaatnya buru dâ' ka agama. Ya'udu, kembali, ha? Fiha ala naf'id din, kembali manfaatnya tersebut untuk manfaat untuk agama. Bagus nèka. Ya. Maka cè' èkèra, dhâng-kadhâng orèng mangkèn ampon andi' napa nyamana, pengertian atau penemuan-penemuan sè kalèro. Persepsi sè kalèro. Èlmo aghâma ta' bisa memajukan èlmo pekerjaan, ajjhâ kalèro. Ya. Jhâ' rèng rejhekkè rè dâri Ghustè Allah, bânnè merghâ ijazah, bânnè. Ijazah nèka hanya sebagai persyaratan, ya, ghâbây perlengkapan. Tatapè èlmo aghâma nèka terros èkèbâ. Èlmo aghâma pon jelas, èlmo dhunnya kodhu bâdâ, bel-embel aghâma nèka, apapun urusan dhunnyana pon. Alako apa'a bhâi, profesina apa'a bhâi, maka harus menyertakan aghâma nèka. Jangan dibawa-bawa politik, jangan dibawa-bawa ke agama. Lha, dâ' remma sè. Pèlèyan-pèlèyan, partai-partai, coblosan-coblosan, jhâ' bângèbâ aghâma. Lha, dâ' remma sè. Jhâ' rèng odi' neng dhunnya rèya bhuto aghâma. Kaulâ sampèyan mon dhisana ta' aman, moso bisa ibadah. Kalèro mon sampèyan kalèro mèlè, akhèrra sampèyan ta' aman. Manakiban ta' aman, tahlilan ta' aman, pangajiân ta' aman. Akhèrra ibadah ta' aman, aghâmana ta' aman. Jangan dikait-kaitkan agama dengan politik. Ya, kodhu èkaitaghi dâ' remma. Jhâ' kèyaè noro' partai, la arapa? Kakè tho' solè. Pojhâ kèyaè nyalon patèngghi, kèyaè nyalon DPR, kèyaè nyalon bupati, dinah. Urusna bi'-dhibi'. Nah. Ajâ' sampèyan tho' solè nyalon, laènna ta' ollè nyalon. Yâ, mon pajhât tojjhuwânna untuk aghâma, ghi' ta' pa-napa, ta' masalah. Sèra onèng kaulâ pola taon polè dhâddhi, sapa tao. Pèlè engko'. Hah? Dhâggi' pas engko' apa ca'na kèyaè engko'? Noro' kèyaè. Mon ca'na kèyaè mèra, mèra. Mon ca'na kèyaè biru, biru. Maksoddhâ essèna jiyâ la, mon mèra, sè ngathak ro noro'a kèyaè dâ' iyâ kakè. Mon ngoca' apa ca'na kèyaè engko' la, mon kèyaè mèra, mèra. Mon kèyaè biru, biru. Mon kèyaè sè pis-tipis ro ta' noro', kèyaè nyarè sè ra-mèra malolo. Tayyib. Maka ta' bertentangan kalabân aghâma èlmo-èlmo nèka. Selama, nah, nèka parlo èpahamè. Selama fima ya'udu fiha ala naf'id din. Selama ilmu yang kita kejar, ilmu yang kita cari, manfaatnya kembali kepada agama. Terus mon èpimpin bi' orèng-orèng di luar Islam. Patèngghina di luar Islam, bupatina di luar Islam, presidenna di luar Islam, mathalan. Ya, ta' membahayakan kèya. Aghâma nèka sè èkaandi' kaulâ bân panjhennengngan. Nah, oleh karena ka'dinto, parlo mènta èlmo sè manfaat untuk èlmo aghâma. Apa èlmo sè manfaat kaangghuy aghâma? Ma yata'allaqu bi amriddin. Èlmo sè napa, sè bergantungan, sè berhubungan kalabân aghâma. Èlmo tauhid, èlmo fikih, ya, èlmo hadis, èlmo Al-Qur'an, bi amriddin. Lanè mangkèn rukun solat ta' tao, apa sè mabatal solat ta' tao. Èlmo dhunnya sè èpeddhek. Padahal aghâmana ketinggalan, ponan. Aghâmana ketinggalan, ponan. Sè mabatal wudu ya ta' ngartè, sè mabatal solat jhughân ta' ngartè. Sarat essana solat, sarat wajibbhâ solat, rukunna solat, ta' tao. Tapè sè dhuk-peddhuk èlmo sè laènna. Ya, arè nyamana padâna napa? Muwâng tompeng, mèlè butèr, jhâ' sampè' kala èlmo aghâma nèka. Nah, jhâ' sampè' kala èlmo aghâma nèka. Mapolè mangkèn pondhuk-pondhuk pon luar biasa. Fakultas-fakultas bâdâ. Ya, èlmo napa? Sekolah-sekolah umum tersedia. Mangkèn neng Sidogiri, neng ka'emma Podokaton, neng Dalwa. Ya, kabbhi pon bâdâ ponan. Malè napa nyamana? Malè ta' buru dâ' luar maksoddhâ. Ya, karè bagaimana kita mensiasati dan niat yang baik sini kettok pon. Èpasakola ka'emma, èpangajhi dâ' ka'emma, èpamondhuk ka'emma, sè penting niat aghâma, jhâ' niat pa-apa. Tako' ta' ngakan tok. Mon ta' andi' ijazah ngakan apa? Ngakan nasè', ngakan apa? Ngakan bâto. Sangghu ijazah jiyâ sè aberri' rejekkè bi' kakè. Aghâma apa kadâ'? Èlmo, mon èlmo nèka ècapo', ghâmpang di urusan dhunnya nèka. Bânnè ta' penting èlmo dhunnya nèka, penting kèya. Tetapi èlmo aghâma, jhâ' sampè' kala èlmo aghâma. Kaulâ ta' andi' ijazah SD, tao andi', tao ta' andi', kaloppaè. Yâ ngakan, rè. Yâ molaè sabâ la sampè' besar. Mangkana mandi manto, kok jhâ' kèng berkat. Bâdâna rajâna asè'en bânnya', jhuko' nè'-kènè'. Masya Allah. Can sapa? Enten, jhâ' kobâtèr, jhâ' kobâtèr. Sangkolèn èlmo aghâma. Sokor la aghâmana mapan. Insya Allah, dhunnyana noro' bunte', jhâ' kobâtèr. Nemmo sampèyan, santrè ngepè' kètab dâ' pasar. Arapa mè' ngepè' kètab? Bingung sè èkalako ta' kèra. Ta' kèra nemmo sampèyan. Mon ngepè' emmap, èssè ijazah, iyâ. Ngalamar dissa' ètolak, dinna' ètolak. Jhâu-jhâu, Pak, jhâu-jhâu. Kaulâ la ghut-segghut nyontowaghi Pak Abdullah, la kasegghutan. Neng Tampong nèka bâdâ nyama Yai Hafid almarhum. Yai Hafid abâna Ca' Ulul la. Yai Hafid alako napa? Juwâl jhâmo. Dâwâ', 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 dâwâ'. Iyâ kellar mamondhuk pottrana. Bat-hebat pottrana, lem-alem. Kadhâng ghi' ngèrèm kompoyya. Otang ta' andi' otang, sepèdaan pancal. Dâwâ', dâwâ', dâwâ'. Waduh, sè alako dâlângnga dhirep tengngana, rowa jhâ' kèng otang. Karna orèng mola andi' èlmo aghâma nèka tennang, ponan. Yakin betul, parcajâ betul, jhâ' berri' rejekkè rè Ghustè Allah. "Innahu huwar razzaqu dzul quwwatil matin." Allah Ta'ala sè aberri' rejekkè. Allah Ta'ala sè andi' segala-galanya. Ma' tako'a malarat, jhâ' rèng engko' rè kabulâna Ghustè Allah. Jhâ' rèng-orèng dhâddhi ana'na rèng soghi ta' kobâtèr. Dhâddhi ana' buwâna jhurâghân sè soghi ta' kobâtèr. Apa polè dhâddhi kabulâna Ghustè Allah. Lha nèka kakowadhân iman. Lah, kakowadhân iman nèka dhâri èlmo, èlmo sè manfaat. Adapun èlmo, fama 'ada hadzal ilm, adapun selain daripada dua nèka, èlmo aghâma, jelas burun ka aghâma, bân èlmo dhunnya sè manfaata bâli ka aghâma, selain dhâri dua nèka, artèna adâ' aghâmana sakalè. La aghâma, wala dhunnya sè manfaat ka aghâma. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum." Arèya berarti padâna orèng napa? Ngajhi sè tadâ' madharat bân tadâ' manfaat, alias percuma, percuma. Sè ta' abâli ka aghâmana ponan, tadâ' aghâmana sakalè. Adapun èlmo sè madharat, ya èlmo madharat, èlmo sèhèr, èlmo nipu. Masè nipu kan bâdâ èlmona. Nyopèt bâdâ èlmona kèya. Cocet. Wah. Ta' mestè kèya orèng nèka. Ana'na kèyaè belum tentu dhâddhi kèyaè. Èngghi. Ana'na ustad belum tentu dhâddhi ustad. Dhâng-kadhâng bapa'na malèng, ana'na copèt. Ya padâ bhâi. Mala sara'an copèt jiyâ. Mon malèng ghi' sèrep nyarè orèng seppè. Mon copèt nya' bânnya'na orèng. Matang macowet. Ya. Dhâddhi èlmo èpelajari kèya nèka. Bâdâ pelajaran carana nyopèt, carana nipu, carana gendam, carana hipnotis, carana macem-macem. Èlmo madharat, jelas haram hokomma. Èlmo tebbhâk. Èlmo sè tadâ' manfaatta untuk aghâma, percuma. Adâ' nilai aghâma atau ollè ghânjhârân. Walaupun bentu'en mungkin sakola-sakola sè di luar aghâma, tetapi tojjhuna untuk aghâma. Kuliah kedokteran, masalan. Andi' ana'. Jhâ' dhâddhi kèyaè kabbhi. Dhâddhi polisi. Arèya patot rèya. Dhâddhi tentara. Wah, TNI. Arèya celleng rèya, mapan. Dhâddhi TNI rèya. Arèya dokter, ganteng rèya. Arèya ngartè. Dhâddhi, bâdâ sè dhâddhi dokter. Dokter sè kèra èsambhâdhi bân orèng, sè kèra jhâ' dokter satèya. Mon ta' andi' pèssè ta' lem sehat, Pak. Sakit apa? Anu, Dok, anu, Dok. Umum apa pakai BPJS? BPJS. Ya, suwe kate sehat. Ngangghuy BPJS abit sè sehat. Oh, bâ tadâ' modâ apa? Cè' terrona kaulâ andi' ana' sè nga' nèka nè, Pak. Bâdâ sè manfaat untuk, ya, aghâma, ya, untuk urusan dhunnya, tapè burun ka aghâma. Nè, mangkèn sè èpèkkèr sareng ghuru bhâdhân kaulâ, Al Ustadz Al Habib Taufik bin Abdul Qadir Assegaf. Nè, sè èpèkkèr nè bânnè karo aghâmana dhâri umat Islam nèka. Sakè'na èpèkkèr, èghâbâyyaghi rumah sakit Al Maunah. Sakè'na èpèkkèr. Bâdâ Dokter Mustafa Al-Habasyi. Nèka jhughân Habib pènter dhâddhi dokter. Gawat. Mon pas sampè' dhâddhi kèyaè kabbhi, bâdâ pondhuk kabbhi, atokar ghârâ-ghârâ pondhuk, la ghârâ-ghârâ la rebbhuwân santrè. La dhâddhi dokter, dhâddhi TNI dhâ la. Dhâddhi mon ilang ro ta' nyarè pèssè. Saompamana sampèyan, ya, dhâddhi polisi, sènga', Cong, mon ilang, Cong. Jhâ' endâ' mon èpatoro'è sidang, Cong. Harus lewat jalur yang tegas. Akhirnya imanna kowat. Mon imanna ta' kowat, dhâddhi pejabat, dhâddhi TNI, dhâddhi polisi, ta' kowat, yang pajhât dhâsarra ta' kowat imanna. Akhirnya imanuhum fi amplokihim, deh. Mangkana belajar, jhâ' sampè' kala aghâmana. Dhâsar-dhâsar aghâma nèka harus mapan ana'-ana' kulâ sampèyan. Mara sanèka, silakan. Èlmo sè ma yata'allaqu bi amriddin, wajib hokomma. Bân urusan dhunnya, fima ya'udu fiha ala naf'iddin, aghâma sè manfaata, dhunnya, èlmo dhunnya kèng manfaata untuk aghâma. Masya Allah, ya. Èlmo-èlmo sè laèn jhâ' pelajarèn. Jhâ' pelajarèn. Orèng mon èlmo kabbhi kennèng èpelajarèn, kèng jhâ' sakabbhiyânna èlmo kennèng èpelajarèn. Jhâ' sakabbhiyânna, ta' sakabbhiyânna ka'-bungka'an nèka berbuah. Ta' sakabbhiyânna ka'-bungka'an bisa berbuah. Bân ta' sakabbhiyânna wa'-buwa'an bisa èkakan. "Laisa syajaratu kulluha bimuthmir." Èdhâbuwâghi sè rassa dhâbu nèka. Ta' sakabbhiyânna wa'-buwa'an nèka bisa berbuah. Jhughân ta' sakabbhiyânna wa'-buwa'an bisa èkakan. Artèna jhâ' sakabbhiyânna èlmo èpelajarè. Jhâ' sakabbhiyânna wa'-buwa'an èkakan. Buwâ, bungka, ta' sakabbhiyânna bungka bisa berbuah. Lamon berbuah, ta' sakabbhiyânna buwâ bisa èkakan. Onèng jârâ' sampèyan? Hah? Onèng jârâ'? Arèya kan bâdâ bungkana. Bungkana jârâ'. Buwâna èkoca' buwâ jârâ'. Jhâ' polana buwâ. Nyajhâlâ, ka, ngakana buwâ jârâ'. Kakan, ngghi. Ta' nongngep kakè. Bungka sè bhâghus, bungkana pao. Buwâna iyâ pao kennèng kakan, bungkana jeruk kennèng. Bungkana sanèk. Abuwâ sanèk, bânnè kèrès juwa. Bânnè anggur, jhâ' kakan mon sanèk, yâ. Yâ. Dhâddhi ta' sakabbhiyânna ka'-bungka'an nèka bisa berbuah, lamon abuwâ ta' sakabbhiyânna wa'-buwa'an bisa èkakan. Nah, dhâddhi, dâ' remma kaulâ panjhennengngan sakèra'a bisa memilah dan memilih èlmo nèka, jhâ' sakabbhiyânna èlmo èpelajarèn. Lamon èpelajarèn bânnè untuk èamallaghi, ta' masalah. Conto, belajar tentang setrum PLN. Apakah harus nyajhâl kennèng setrum? Kan enjâ'. Justru èpelajarèn èlmo setrum nèka sopajâ abâ'na salamet dâri setrum. Belajar èlmo sè membahayakan, racun. Bâdâ pabri'en racun rèya, racun tikus, racun-racun, bâdâ pabri'en. Obat nyamuk, ya racun ghi bahaya nèka. Baygon. Èpelajarèn rèya. Apa èènom bi' sampèyan? Sopajâ abâ' terhindar. Mangkana èkadhâbuwâna Imam Al-Ghazali, "Araftu syarra, araftu syarra la, araftu syarra la li syarr, walakin lit tawaqqih. Wa man lam ya'rifi syarra minan nasi waqa'a fih." Aku mempelajari tentang ilmu yang jelek, artèna èlmo sè membahayakan, Engko' tao èlmo sè membahayakan, "Araftu syarra la li syarri." Bânnè karna engko' marè nyajhâl bhârâng sè jhubâ' rèya. Engko' tao bhârâng rèya jhubâ'. Engko' tao bhârâng rèya haram. Engko' tao bhârâng rèya maksiat, mungkarat. Bânnè engko' marè nyajhâl. Walakin litawaqi, kami mempelajari ilmu tadi itu untuk menjaga diri, sopajâ salamet dâri sè membahayakan ghellâ'. "Wa man lam ya'rifis syarra minan nas, waqa'a fihi." Dan barang siapa yang tidak mengetahui tentang sesuatu yang membahayakan, maka orang tadi itu akan terjerumus, akan terkena sesuatu yang membahayakan. Rèng ta' tao èlmona setrum, iyâ jhâ' neggu' setrum. Malè ta', oh, bun ta' sung-nyurungsung jelleng. Lah, èpelajarè èlmo hasud, bânnè untuk èlakonè. Èlmo napa sè membahayakan? Hasud, takabbur, ujub, riya'. Apa jârèya riya'? Apa jârèya ujub? Èpelajarè ghu' dhi' sampèyan. Bânnè sopajâ untuk, sopajâ dhâddhi ujub, sopajâ untuk ilmu.